Kaibahan. So, una, physical care. Aton pag-atiman, aton lawas. Pira ka oras kamo nakaturog ha hiton gab-i? Pira ka oras? Duha. Hala, upat la. Gidaw, madali kita ito mamatay. Nasiring, an usa ka tawo dapat makaturog 7 ka oras ngada 9. Pero tinga pagkinaturog. Ano? Takay nakaturog kamo alas 11, alas 10, namata alas 4, marusit. Ay kamo niyan pakaturog, ha? Excited ngadi, pagkadi han Women's Month celebration. Nagkimas-kimas. Nagkisi-kisi. Maka-day off ako yana pagpinanhugas, pagpinanluto, pagpinanlimpyo ha balay. Di ba? Day off niyo yana. So, pero naibanan liwat an katurog. So, dapat daw, an aton beauty rest, 7 to 9 hours. Waray, ha? Waray na trabaho? Han aga. 8 hours la man an trabaho han aga. Han gab-i, nag-inano pa man ngay-an kamo? Kay nasiring, nagsiserbisyo han mga anak, han aga. Han gab-i? Nagsiserbisyo han asawa! Bana! Sus! Sige, an bana. Alas 5, mag-uli an mga bata, ano? O, magluto kan sayo. Alas 6, pangaon na kamo. O, alas 7, bira. Natawa. Pakaturogan sayo, mga bata. Pagkahuman pangaon, pangaturog kamo. Para makasayo liwat kamo. Di ba? Kada gab-i ngay-an ito? Ha? Kada gab-i? Diri man, di ba? May day off gad man kamo. Grabe man, malustring na ito. Lustring na? Or virgin pa? Tapos, nasiring didi, dapat nainom kita pirmi hin tubig. O, keep yourself hydrated. Kay makuri liwat ito nagmamamara. Dapat medyo mahulos. Di ba? So, inom hin tubig. Kamo gud, mga green gud kamo. Green man gud iyo bado. Tapos, nasiring, kaon kita hin mga nutritious nga meal. Iton mga masustansya nga pagkaon. Ayaw la sige hotdog, longganisa, bunay, bulad, ginamos. Pag-utan-utan liwat, danay. Bisan talbos han kamote nga lapuhan. O, okay na ito. Ay kamo pagsige parat kay kaluoy an aton kidney. Then, nasiring, hin-o an apil dinhi han Zumba? An Zumba, bangin nakag-practice la kamo sayaw tungod kay may sayawit. Ig-regular niyo nga may-ada kamo Zumba, or bisan magsayaw-sayaw ka didto ha iyo balay, diri ka la sige laba, or while naglalaba, nagkakanta ka, kay para liwat an imo baga ma-exercise. Then, hala, Ginoo ko, bagan guti la na ako nakikit-an dinhi nga kababayen-an nga may-ada skincare. Ano man skincare? Ito mga nanhihidhid. Mga nagpapahusay. Nga mga diri lusya kitaon. Ay, bangin nalagtong na kita. Di na makita han bana. Pagparo han suga, hay ka na! Ha? Kay nag-iiritom. Sige, bulan hin adlaw. May-ada mga perfect skin. Atimanon gud man an aton kahusay. Di ba? Bisan ngarag na, husay lagi ha. Ito na aton kulot nga buhok. Ipa-rebond. Sige kamo laba, sige luto. Sige ka la sugo-sugoon iyo mga bana. Waray sweldo, di ba? O, aroe, an pan-rebond. Para maturtul-id naman nila, di ba? O, makadugang hin husay. Nagpapamanicure kamo? nagkukuan, nagpapa-manicure kay Papang. Ako, may-ada ko hadto technique dati, kanan hubyaw-hubyaw na ko. Ini, nagpapa-manicure. Pag-uli mo ha balay, masumangi ka kan imo nga bana. Diri ako pwede yana manhugas, kay matatanggal ini an akon cutex. Oh, may rason na kamo. Naka-nail care ka pa, nakapahuway ka pa hin trabahoon. Then, nasiring, makarigo gad man hin adlaw-adlaw. Nakarigo kamo? Ay, bangin namalimot na pagkarigo. Kon marigo la, may-ada mo yung mga nanay nga sugad. Nakarigo la kon nalakat ha balay. Kon aada la ha balay, waray ko karigo. Oh my God. Di ba? So, hin-o kon marigo, yana la nga semana, kausa la, yana la. Aray, mais, tagaan ko unta premyo. So, karigo kita, mga nanay, ha? Kay para, pero maaram ako kon ano nga oras kamo nakarigo. Ano nga oras kamo nakarigo? Alas 6. Ha? Umaga at gabi. Sus, amo gud ngay-an ito niyo. May-ada gud ngay-an, dapat aga nakarigo. Kay gin-aandam ta an aton lawas, an pan-adlaw nga trabahoon para presko. Iba, maliwat an iyo plano. Kay kamo gabi nakarigo. Kay para pag-abot ni Mister, hangot-hangot. Sus, ka mga uragon. Oh, amo gud ito niyo paborito nga, an iyo paborito nga oras sa gab-i. Amo ito. Tingkarigo na, ato na. So, sige man kamo, nasiring man kamo nga kada gab-i, may-ada sugad hito. Nagpapa-check up kamo regularly? Di kamo ini mabaro. Kon iyo bana sumakay hin iba. Habal-habal driver, ma'am, an akon bana. Niyan, nahibaro ka kon bangin may ginpaangkas na ito nga iba. Sigurado ka nga ikaw la it umangkas? Diri. Di, mamay, diri kamo sigurado. My God. So, pagpa-check up kita, ha? Mapa-check up, mapa-pap smear, bisan usa la an aton partner, mapa-pap smear, mapa-check up. Bangin may-ada kita mga bukol-bukol ha suso, mga problema ha matris. So, bisan waray kita ginaabat, ha? Bisan waray ka nakakapa nga mga bukol dida, pagpa-check up la gud kita regularly. Kasidaan ako hini ni Doc Gabby. Damo naman niya, bangin magdagusong liwat ka pagpa-check up, ha? Isa-isa la ang kalaban. So, mga sunod nga semana, mga sunod-sunod. Kasi amo ini an aton habit as a woman or bisan an mga lalaki, amo liwat ito. Nga kon waray kita abaton, waray masakit, waray maul-ol, diri kita napa-check up. Which is, diri amo. Dapat, regular gud kita. Kon mahimo, kon makuri an every 6 months, bisan once a year, kon pwede. Kaya ito niyo? O, harani man la an RHU. May-ada ngani nasiring emotional care. Iyo ba gin-aalagaan, iyo emosyon? Diri ba kamo ginraragdaw kay mga bana? Waray natingog. Ano, ginraragdaw kamo? Mapa-blotter kita. Daog-daog. Ha? Updan ta kamo, promise. Updan la, ha. Kamo dito mapa-blotter. Oh, ma-assist ako, ma-guide ako. May-ada ginraragdaw kan bana? Ha? Isa. Waray. Bilib, bilib. Sa buot sidngon, kamo an maraog-daog. Kay duha ba la ito? Kamo an ginraog-daog or kamo an maraog-daog. Amo la ito. Then set healthy boundaries in a relationship. For example, an iyo bana, ito ba nga permanente nanunungboy, kay hiya la damo kwarta, usa gihapon ito nga verbal nga abuse. Ano ito? Pamahong-pahong na, mga ma'am, ha? Kay kinahanglan na nimo mag-let go. Oh. Bayai. Hin-o, sige daw, mapakiana ko. Hin-o yana an asawa nga kaya bumiya han iya bana? Isa kamot. Hala, usa. Mga Gabriela Silang la, usa, duha. Gihigugmai gud niyo niyo bana. Mamamatay gud kita. Kun waray an aton bana. Ha? Diri. O, higay ta na ada. An mabubuhi kuno waray bana. So, maupay ito, nalilipay ako nga diri niyo kaya bayaan an iyo mga bana. So, buot sidngon, ada kamo ha healthy nga relationship. Peke. Tama? Tapos, kun bumiya man kamo an iyo mga bana, may-ada kamo ipakaon han iyo mga anak? Waray? Ah, may-ada. Ito ba? Di man lalaki lang kaya magtrabaho, sakto pati babae. Ako, pwede lang bumaya han bana kay makakapakaon man. Then, adi na. Usa nga di nga siring ha emotional self-care, nga dapat maaram kita mag-say no. Maaram kita bumariban. Hiton gab-i, kun nangalabit hi mister, pwede kita sumiring nga diri, ha? Iyo ito karapatan as babayi. Kay may-ada kita sinisiring nga marital rape. Aram kamo ito? O, an iba maaram, an iba waray, pitok-pitok. So, kun ginpipirit kamo makighilawas han iyo bana, nga nadiri ka, pwede bumariban. Kun pukson ka pakighilawas, pwede ka magreklamo. An imo igrereklamo, amo ito under RA 9262, marital rape. Bisan kasal, ha? Bisan kasal, pwede magkiha. Hin-o na makiha? Marital rape. Sus, kay ayon liwat niyo. Nauragon, ma'am. Tapos, hin-o dinhi an baga nakakapagaan ha imo kalugaringon kun nagkikita ka han mga movie? Hin-o an paragkita han K-drama? K-drama adi. Ah, guti la. Bangin hi Cardo an iyo. Hi Cardo an iyo. Then, mental self-care. Ngatanan man, ano, na may-ada na Facebook. Damo yana an negative nga mga fake news, mga balita nga diri maupay ha aton mental health. So, kun feeling nimo toxic na ang Facebook or any social media platforms, pwede na kamo, diri la anay mag-cellphone, pahuwayi la anay ito nga cellphone. Kinahanglan naton dumistansya hadton mga bagay nga nakaka-feel ka ba nga nakapabug-at ha imo dughan. So, ay kita damo na ngani kita problema. Nakikiapil pa kita problema ni Marcos ngan ni Duterte. Pabay-i na la ito hira didto. Basta kita didi, malipayon la kita. Di ba? Bay, na, bangin pati kamo nasasakitan. Naghihilak liwat. Agi, ano na ba dito? Affected ko din duro. Patay. Sunod. Kinahanglan kuno aton i-organize an aton mga thoughts, an aton mga ginpanhunahuna, aton i-organize kun unsa an aton mga buhaton, ano an mga problema, tas kun ano an mga solusyon para maiwasan nga damo nasulod ha imo hunahuna. Tapos diri ka na la nababaro nga nakikiginistorya ka na nimo kalugaringon. May-ada kamo hito nga time? Sige kang kuskus. Sige kang kuskus, panlaba. Kahuman, an imo liwat simod. Sige la, kutim-kutim. Pero waray nayayakan. Ngayan, nakikiginistorya ka na nimo kalugaringon kun ano nimo mga dapat buhaton, ano nimo mga, siguro daw naglalakat ba aton hunahuna. So, obserbari niyo kalugaringon, tas an iyo simod. Nahitabo ito. Then, social self-care. O, kababayen-an, iba nga grupo, pwede liwat charity works, pwede ha health nga organization, tas ini nga women's organization. Kay di ba, somehow, nalilift kamo, nalilipay kamo yana nga adlaw, tapos nagreresyo. Adi didi, sige, sa ragyaw. Diri man kita nakakasugad pirmi kada adlaw ha aton balay. Di ba? At least, once a year, may-ada kita hini nga selebrasyon para magresyo. O, at least naman la, matanggalan hin burden an kababayen-an. Then, nasiring didi, para kuno may-ada kita social self-care, dapat i-involve ta an aton kalugaringon hiton meaningful conversation. Ano man meaningful conversation? Diri adton kan Marites. Diri adto, diri adto an kan Tolits. Ano pa ito? Hin-o pa ito nga mga pagtaga Marites? So, meaningful